Cada mañana, estos adorables perritos esperan con impaciencia su sonido favorito en el mundo. En cuanto ven al camión de los helados doblar la esquina, estallan de pura alegría, ladrando y moviendo la cola como locos. Nada más llegar el camión, ni siquiera les importa la comida por el momento. Se apresuran a dar grandes abrazos a su conductor favorito y a ofrecerle todo el cariño del mundo. Una vez terminados los cariñosos saludos, el conductor les entrega sus premios perrunos preferidos y ¡zas! Se los devoran en cuestión de segundos. La barriga contenta y tras una última despedida cariñosa a su buen amigo, concluye el momento más feliz de su día. Hasta mañana.